Jedź z balkonikiem, jedź no. Michalinka, gdzie ty jedziesz? Ty, przeszkoda. Chodź teraz tu spróbujemy tak jechać, chodź. Oj, chodź, Misia, masz. Trzymaj się. Ona jest za mała. Jeszcze. Jedź no. Kto tak jedzie z wózkiem? Misiunia, wozisz dzidziusia? Gdzie jest dzidzia? Misiunia, gdzie jest dzidziuś? Gdzie jest dzidziuś? Tu jest dzidziuś. Jedziemy jeszcze? Czekaj. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. I teraz. Misiunia, wozisz dzidziusia? Uważaj na próg, Misia. No. Wozisz dzidziusia?